Nej mus rau twg tag na nyab Loob? Ua cas nej twb yuav noj fawm nej tseem tsis tawm tuaj nrog kuv txham zaub no thiab, rau twg tag li, coob tag npaum, tseem cia kuv tus laus no tuaj ua thiab. Niam mas xyov los, niam niam, cas koj noj tub koj es koj txwm tau tub koj tawg li cas na? Nyab nyab, kuv kom koj tuaj txham zaub, kuv tsis tau kom koj tuaj zaum koj kov xov tooj na. Txhob yog yus noj ces yus ua yus xwb mas, txwm tau tej yus noj cas na, tej los ua nyab tej los tsis ua kov xov tooj xwb, niam ua koj noj cas. Pog, pog, koj ua koj noj, koj cov niam ua koj noj ces niam kom txuj ntawd na. Ntshe tau nyab los nyab phem phem xwb no, ntshe tas tau nyab no cas tau tej niag xeeb ntxwv los phem ib yam nkaus niag nyab thiab ntuj. Ces yus ntshe laj pob txog hnub kawg li os. Txhob yog ntshai, tsis tej pog laus no tsis ntshai lawm, sib pab rau noj tsuag mas. Ub niam, wb tsis ua wb tau noj yom? Ces wb tsis ua wb tau noj. Cas kom nrog kuv ua ho tsis ua ces neb ho mus hais ib leeg tej thaum neb noj ua ntej na. Niam, wb tsis ua los yeej txawj noj yam li koj thiab mas, cas yus tau luaj lauj. Niam, koj rog thiab koj los koj tsis phim noj ntau, koj noj ib pob xwb, cia cov ntau no rau peb cov hluas noj. Koj tsis phim noj koj. Niam, nyab na, yus khwv tag npaum tsis pub rau yus noj li, tsis cia yus noj ib pob thiab xwb. Koj los me tub, thiab nyab no twg kom nyab no ntsej mov. Niam, niam noj mov tas tes mov. Haj yog niam no los noj qab qab tshua li, twb maj maj kov tooj yog niam mas ntsa niam tag. Koj niam tsis hais lus nyuaj mus. Kav tsij mus ua kuv maj kov tooj, kuv tsis khoom. Yog kav tsij mus kom niam ntxuav kuv maj kov tooj. Koj niam tsis hlub. Niam noj qab tsuag li los mas ntxuav los maj kov kuv rau lawv noj cas. Tej nyab ntawd muaj nqis tshaj plaws li lawm, mas yus tuaj los mas noj tas mas tseem pw xwb. Ua los tsis nrog ua tej tais diav tsis nrog tej ntxuav thiab yom. Niam laus, cov koj thiaj tias nyab muaj nqis ua li cas na? Es koj tsis paub los niam laus mus noj tshoob es lawv tus nyab muaj muaj nqis lawv kuj noj loj loj ne. Los ces lwm hnub mus yuav txiv wb hais kom niam txhob noj loj thiab yom. Yog ces hnub kom niam txhob noj loj loj thiaj xav hlub wb thiab yom. Fab li fab, nroj nroj xwb tam no na, nroj twb yuav txij nag. Niam laus, ntev no wb tsis tau tuaj saib li, no fab li fab tsis tau tuaj dob li os. Tau nyab los, nyab tsis tuaj nrog wb ua li ces wb tsis tau tev ces twb tsis khoom tuaj ces fab fab heev li os. Hais tsis kawg, cas niam lawv tus nyab ntawd lawv yuav kim los kawg cas lawv tsis pab wb dob tiag. Kav liam mas, ua tsaug tsaug wb mus tsev. Ub, tsem ntev no wb tsis tau tuaj, cov ntsis taub twb zoo li no yom. Yog, tuaj ntev ntev tsis nco qab ces ib co taub rau hauv loj loj ne. Yog mas wb tsis nco qab, cov ntsis taub mos mos. Wb ua ua teb wb tsis nco qab saib hnub twb yuav poob os, twb yuav tsaus ntuj ces wb mus tsev, wb mus nte ib co pob kws wb mus tsev. Yog mas pais, wb tsis nco qab saib li os, pais. Los qaib os, es twb xav tias ntshe nyab muaj, twb tag ntawd ntshe nyab yuav los mus hau pob kws, nyab yuav ceeb los mus hau yom. Kav liam niam hluas, wb lam ua, nws ces ntshe nws yeej txwm coj li ntawd. Yuav kawg mas hnub kawg nyab wb txhob coj li ntawd. Hau qaib pab wb, neb ces kuv niam kuv mam qhia kuv niam, kuv niam tab tom. os Kab Lis, kuv xav tias koj niam phem, koj phem li nkaus koj niam li thiab os. Niam, niam, koj niam tas zog los koj phauj ib phauj qaib nkawd yim koj, ces li cas muab nws mus xyuas sab cov no nkawd. Ua cas tus mov ne ces ib ce kuv tom no tuaj xwb, yog nej ua cas nej ho pob kws kuv hau ne, ua cas tus no ces ib ce kuv tsis tau zoo pw li. Kuv tus me qaib ne rau kuv tias nej ces ib ce kuv ne, lub nyob yuav tsum no paub kev cai, nej tsis paub kev cai li. Koj nyab, nyab, wb niam tau cem koj cas na, ces koj tus me Kab Lis tsis tub kawg xaiv rau koj thiab os. Niam, koj ntos phauj qaib cem kuv, koj ntos phauj qaib kuv thiaj zoo siab. Ntshai ntawd mas phauj qaib mas qhia cai mas. Phauj qaib, cas koj cem cem kuv tus ntxhais wb na, yog kuv cem no mas tsuas no, neb cem cem wb nyob, txhob ua nkawd xaiv thiab na, kuv qhia cai rau koj na, ntsej muag koj na. Phauj qaib cem kuv, koj tsis qhia cai tiag no. Phauj qaib, koj cem cem kuv tus ntxhais na, ntsej muag ntxub. Nyab, nyab, ces ntos kuv tsis tau, cov ntos niam laus thiab os. Kuv yog aib ntshe tsis yuav koj li, tsis tu koj xa mus ntev os. Tiag, kuv yeej zoo txaus, aib thiaj yuav kuv mas. Xyov tus aib nrog koj ua neej nrog kuv neej mas ntxub. Koj niam laus qaib es muaj tab nyab ntau puas mob koj? Mob kawg os, tab sis wb yog tus yau tas li os. Ntuj, nyab phem cuag ntawd, nyab nrog nyab niam nyab txiv nyob ntshe nyab tau caij ua kiag huab tais os. Mus saib niam tais lawv ntev luaj li, yeej coj cov me nyuam li, ob no cov me nyuam ua tsi xwb. Ntxhais wb, ntxhais qaib, mus qhov twg os niam laus? Mus saib niam tais lawv niam laus. Ub, niam laus sav. Niam, koj los los? Los mas. Niam, es koj pais ntev, koj cia wb nrog nyab aib mus nyob nkawd twb tsis hlub wb li. Ub, nyab yuav phem ntawd thiab, nkawd tseem tsis hlub neb thiab no. Niam twb yuav nyab los, yuav los ua rau neb noj thiab, thaum niam mus liaj mus teb los niam mus saib niam tais dab laug lawv los muaj tus coj neb, muaj tus ua neb noj. Nyab nkawd tseem tsis hlub neb li cas thiab no, nyab los qhov twg hu nyab los kuv nrog nyab tham sob. Niam, wb twb los. Los mas me ntxhais qaib. Es niam mus ntev ntev li, neb nyob es neb ua dab tsi xwb os? Wb nyob es wb nyob ua hauj lwm xwb os. Los, nyob lawv ces yim wb, wb niaj hnub ua hauj lwm xwb os. Ntawd kav liam mas yus yog ib tug me ntxhais ces nyab los tsis pab los yus ua yus mog, yus tseem mus ua neej tom ntej na. Ces nyab yuav phem cuag li me w, niam tias nyab niam ntau ntau me w ces cem me w li thiab na. Tsis hu nyab kuv sim nrog nyab tham sob. Nyab, nyab Loob, koj rau twg os? Los no kuv nrog neb tham sob, kuv nrog koj tham ob tug Loob thiab nyab neb na. Niam, hais tsi na? Cov tseem hnov koj hu li hu xwb os. Me tub Loob thiab me nyab Loob, es cas koj txiv wb mus saib niam tais lawv, wb mus tau ob peb hnub no xwb es cas twb cia neb nyob, neb twb yog tus me tub hlob nyab hlob es cas neb tseem tsis hlub me aib thiab me w nkawd li thiab, neb tsis hlub neb ob tug me muam ntawd li thiab, neb yuav cem nkawd ua luaj li thiab. Niam, tus hlub kawg lawm mas, kuv coj kuv npam rau no ces zoo tshaj plaws mas, kuv tsis hlub qhov twg lawm, kuv tsis hlub ces koj los txog ces tuag lawm mas. Koj hlub es cas nkawd ob tug muam quaj quaj tias koj nyob koj cem cem koj ntau ntau. Koj ntxhais ces dag koj xwb os, kuv yeej hlub hlub kuv kawg li mas, kuv tsis pom kuv tej kev hlub li kuv tsis hlub na. Tuaj ntuj, ces tej niag tub tej niag nyab no, ces twb xav tias ntshe yuav los ntshe yuav los pab ua rau tej yau noj no cas mus phem tag ib sim neej, yus mus txoj kev twg los cem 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 tej yau yeej tsis tau chaw nyob li. Phem tag npaum no es cas hnub twg hmo twg mam li zoo li tej niag tshob dej, yog lam zoo tej tshob dej muab ntov tau rau nraum zoov ntshe yuav muab ntov kiag ntshe tsis tau rov qab los li os. Saib niam laus, niam laus lawv ua neej ntev ntev lawm, lawv tau nyob tsev dab, lawv neej sib hlub, lawv tsis nco yus li os. Puas nyob tsev ne? niam phooj niam tais ntxawm lub suab ne, tsis yog niam tais ntxawm tuaj los? Niam, kom mus saib yog leej twg. Ntxawm, koj tuaj los, los tsev. Tuaj mas, hais tias tuaj saib koj niam nej na has. Nej puas caiv na? Tais ntxawm, koj tuaj sav? Nyob tsev xwb, los tsev. Nej puas caiv os? Caiv, los tsev. Ntev ntev lawm tsis tau tuaj saib nej li. Ntev kawg li os, koj txiv laus wb los wb kwv li thiab wb tsis khoom li wb tsis tau tuaj saib nej li thiab. Nyob nej sawv daws nyob zoo thiab los? Peb los npam looj noj qab nyob zoo thiab mas kuj tsis muaj dab tsi thiab os. Es ntev ntev no es twb tsis tau tuaj saib nej li, txiv laus nej ua dab tsi thiab nej puas nyob zoo na? Peb los npam looj noj qab nyob zoo thiab mas. Caij no ces ua liaj ua teb tej tag thiab ces nyob hauv tsev thiab xwb os, tsis ua dab tsi os. Es txiv hluas neb ne, yog neb noj qab nyob zoo nej cov niam txiv tub tag nrho noj qab nyob zoo thiab os? Peb noj qab nyob zoo thiab mas, hnov tias koj tus txiv hluas tuaj saib neb, txiv tias koj tau ib niag nyab, hnov tias yuav nyab lawm los deb deb tsis tau tuaj saib nej li. Hais tias koj niag nyab heev heev tag zog es tsis hlub no koj tus ntxhais thiab koj kiag li no es puas muaj li hais na? Muaj kawg mas tais hluas, tais ntxawm, tsis ua kuv hais xyov tsis tham los zoo nkaus tej nyab ho ua ua rau yus thiab, yog tham los zoo nkaus niam tham dhau mus thiab. Ua kuv hais yeej muaj li txiv hluas hais thiab os, ntshe koj txiv laus wb ntshe muaj hmoov phem phem thiab ntshe yog yus tim yus txoj hmoo yeej tsis muaj hmoo thiab cas wb tsis yuav tau ib niag nyab ntawd los phem phem tas zog tsis hlub tej yau li, tsis hlub ua niam ua txiv li thiab mas. Li ntawd ces hais tsis muaj li koj txiv hluas hais los mas. No koj txiv hluas hais li ntawd thiab, teb chaws tham tham li ntawd tab sis kuv twb tsis tau tuaj txog tsis tau tuaj saib nej li os. Es cas me tub Loob yuav, me tub Loob tsis xaiv tsis nug los ua cas, twb paub hais tias muaj tej muam yau coob coob ob peb leeg, yus niam yus txiv cas tsis ua zoo xaiv, tau tus niag nyab tsis hlub nej li ntawd yuav ua cas os? Muaj li ntawd los mas niam tais ntxawm, yeej noog thiab os, me tub Loob yeej noog kawg thiab, me tub Loob yeej noog tab sis mas yog hais tias lawv tus me ntxhais no nyob nyob hav heev tas zog li, lawv tsev neeg ces yeej nyoo li nyoo nws xwb no. Kuv twb hais rau me tub Loob tias kom yuav ces mam yuav mam xaiv, ua li tej laus hais xaiv poj xaiv sev ces de noj nceb ces taug cav es yuav poj niam ces kom xaiv neej xaiv tsav no. Ces niag tub tsis txim txiaj, niag tub tsis mloog lus thiab mas yus tej niag tub los tsis yog tub laib tsis txim txiaj tsis mloog lus thiab, thiaj li mus khaws taws qhuav tom tej thiaj mus khaws tau cov niag taws tshwm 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 kab coj los rauv thiaj li pob tag npaum ntawd thiaj li qauv niab yus ib tse neeg thiaj tsis paub nyob li los mas niam tais ntxawm. Li mas niam laus, es txawm yog li ntawd los yus twb tsis paub ces yuav tau los kav liam es lam ua siab ntev ntev ua rau ntawd, cia seb nws ob peb meem xeeb tub nws laus zog seb nws puas thim xav os, nws puas txawj xaiv puas tig los hlub cov yau thiab neb ob tug ua niam ua txiv os. Ces ua li ntawd mas tsis kawg yeej xav xav los tsis yeej kawg li koj hais koj thiab mas tais hluas yuav tau ua siab ntev seb nws laus seb nws puas thim xav nws puas los ua tug zoo xwb os. Ces wb tham li ntawd koj tuaj txog sab sab thiab ces pub lub hnab nqa mus cia tid niam tais es no me ntxhais qaib thiab me ntxhais w nkawd yuav ua hmo peb noj lig lig lawm thiab ua hmo noj tso koj tuaj kev deb tuaj sab sab li thiab tsam sab sab yuav mus da dej tej ho yuav pw tej os. Ua li ntawd mas. Ntxawm, no no nej yeej deb tau. Me w, hais tias nyab Loob tuaj yuav ua hmo peb noj. Nyab Loob tuaj noj ne, niam tais los niam tais tsis tau pom nyab Loob thiab, thaum yuav tuaj nyab Loob los txog tav no niam tais tsis tau tuaj li thiab, niam tais tsis pom nyab Loob li thiab. No mus nrog nyab Loob los kuv yuav qhia niam tais rau nyab Loob os, nyab Loob thiaj paub os. Niam Loob, ho, koj yuav kuv ceev tag na, hais dab tsi thiab na? Cas tsuas hais hais kuv xwb los, tsis muab kuv yuav ua cas, tsis pom hais hais kuv xwb na. Nyab, zaum ntawm koj, muab tag zaum ntawm koj kuv mam nrog koj tham mas. Niam tais ntxawm tuaj saib peb, niam tais ntxawm tsis tau pom dua koj li thiab, thaum yuav tau koj los ces tais ntxawm nyob deb deb nkawd tsis tau tuaj saib peb, nkawd tsis pom koj li. li, kom koj los zaum no es kuv qhia koj rau tais ntxawm es tej thaum neb mus sib ntsib tom tej los yog ob peb hnub tag koj txiv wb neb thiaj paub mus khiav niam tais ntxawm lawm na. Es tus no yog niam tais ntxawm os, yog tus yau kuv tiag os. Me nyab no, hais tsis li ko rau niam tais na, niam tais lawv yog niam yog txiv os. Kuv yog nws tus me nyuam es koj hais li ko yeej nyab niam tais ne. Ub, yog niam laus yom, tau koj hais ntawd los koj niag nyab ntawd mas heev tiag tiag li, tsis tau pom dua ib tug nyab heev npaum ntawd li os yom. Yog no mas tais ntxawm, yus ib co viv ncaus es ua kuv thiaj hais os, yus muaj kev nyuaj siab tsi los yus thiaj zoo tham qhia, kuv niag nyab ntawd tsis heev li ntawd kawg os. Hais tau, nyab hais tau li ntawd rau koj los koj niam tais hluas es koj txhob tu siab na mog, koj txhob tu siab, koj txhob tu siab rau nyab lawm koj xav rau ntawm kuv na mog. Tsam ntsis nyab hais li ntawd rau koj ces koj tu tu siab ces koj cia li pais koj cia li tsis tuaj xyuas kuv ces kuv tsis nrog luag muaj viv ncaus os na mog. Tab sis mas, nws tsis txawj xav nws thiaj hais tau li ntawd los txhob tu siab os, kuv niam txiv los kuv tsis xav li cas. Kuv txiv mas nws yug tau ob leeg xwb, tsis tau nyab tsis txawj xav. Tsam nyab hais lus loj loj li ntawd rau koj es koj tu tu siab es koj mus es koj tsis tuaj saib kuv, kuv tsis muaj viv ncaus na mog. Tab sis mas tsis ua cas, siab ntev os, tej me nyuam tsis paub tsi ces lawv thiaj hais tau li ntawd, txhob tu siab os mog. Txhob tu siab es txhob quaj, yus twb tsis paub yus xaiv tsis tau ces no kav liam txhob quaj. Ua li los tsis tu siab tsis, tsis xav tsi os. Maj mam ua zoo qhia tej zaum ib ntus nws laus ces yog nws los tsis xav na. Ua li os.